tetap sambung hubungan ke sana. Carana bacaan Fatihah. Nah, Dewi sentak pana Ustaz. Asana tetepu si bawa bintina. Dia tahu sengasana bintina, pada sengasana nenekku. Akadani pale Fatihah untuk yang melahirkan saya. Jadi kata susana kecuali tiaki. Ramadan, pada nama Ramadan, sebelum mani lebih. Bawa ki kue loka kohe barongko, utu. Iloko kurang apa mak kedopuang. Apalana papa bukaku, pata tepariwan nyawana ponenga. Pahalanya untuknya dan jangan saya dihalangi atas pahala tersebut. Adam pengangi dosa na puang, Adam pengatui dosa. Ini kayak iya bat lengkap pahala na, kudi Andre iya robe pai. Jadi dia tuh tamas suruh baca baca moki suruh baca moki na kayak Andre kata tuh den Andre na taruh di posisi belai. Lengkap itu ngesep itu peni. Mawar itu. Utin na jepok nih. Pada ciang dia Andre. Elo na utin na puras aja malai. Anu nala tokmu. Nama hati ini semati memang nak aku tangga benih lisu mandre. Oh lala, nasulangi kota nana. Ya renobi na masro baca nobi Dito na pura dito masih masuk pajang. Ya renobi. Magiro na baca. Magiro tanya ro imangnya apala kura kiobi. Mana tanya ustaz sekiobi. Tahu deh na pura dito di masih. Ya pa dito masuk pajang Idul Fitri. Ya lagi na terlalu nobi mah baca. Agiro na baca. Iya ro ustaz setahu biro anak santri pasti puru nih koro ini mania apalana si kapara deneku apalana yang bureku apalana iya tapi iya menang kapalana ku diandrei jadi surat yang mandrei. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasib al-inzari wal busyara wa ja'ala israhu min makkah ila baitil muqaddas fi lailati wahidah ayatan kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil mursalin imamil muttaqin Muhammad bin Abdillah la nabiyya wa la rasula ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira amma ba'du. Ikhwanul muslimin muslimat jamaah maghrib tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Tadi hari Jumat terakhir di tahun 2025 ini dan Jumat pertama di bulan Rajab. 4 hari ke depan insya Allah kalau umur panjang kita masuk tahun baru 2026. Perhitungan matematika tak tambah si umur uta si tahun. Tapi perhitungan yang hakiki dia tetap tambah umur kuras si tahun. Narik ko kurangi si tahun, maka jarak masuk ke liang lahat alam kubur semakin dekat. Kupola niat jalengi berpisah roh dengan jasad, terjadi namanya kematian. Tubuh kasara eli suni dia salenna ya naritu tanai. Ia tai pidato Amirul Amri lahirenna yang nampak itu namanya jasmani, yang tidak nampak namanya ruhani. Kumasarangi ruh dengan tubuh ya seni al-mayyit tomati. Ku terjadi ni kematian tubuh kasarat na lisu ni lori tanai, tubuh lusuk na lisu tu ni lori salenna, dek na lisu riatanai di tanai ruhna. Ya na tuku dipasuru itu mati, na dipangulu ni Ka'bah Baitullah, dipatarakka di limat tamendri milautana si kekeng. Iya rotomak beritana na baca di inna anzalnahu letur capak na napa na oporno ya rotori awai na ala ni rotanai napa na bisi rida culin na ya rotomate makkedah minha khalaqnakum pole koko ritanai na pancagi puang Allah Ta'ala ye boleh ditanai na ditaruh ni ya rotanai riawana pilihna nang kangului ya rega ritopo na ulunna tania ribukai sumpanna napa disesat tanah si tengah si kopang pak madari to kejadian makor na pandri tanah. Ya Allah,
Ilaogi sa isa. Kumate tete 10 weni. Elok ni nakuburu ka tete 10 maile. Panasangi masesa kumondroy. Aja namu tajeng ya na pak mabela pule diri ya. Aja namu tajeng ya na pak mabela pule. Kuburukan ni masesa kumondroy. Dek na wedin na lalu telu sumpajang. Biasa tangkalinga pak. Dek na wedin na lalu telu sumpajang masesa naseng. Padahal na ule anak na masesa. Apa maelo ni bagi harta warisan na kempito mati. Ia Nabi sallallahu alaihi wasallam masarangi ru dengan tubuh na suna senenge. Arabak nama ni maele napa dikuburukan. Jadi mondro Nabi ta dua penni. Nama gatosi di saisa ila ogi ila pepe tete 10 nama telo ni nak kuburukan tete 10 maele. Alasanna de na wuddin na lalu telu sumpajang. Ni garo sama pa guruangi makor. Magi bu, biasa tangkalinga bu, maka dari nawad dinalalu telu sumpajang. Usulu igar ero maka da tega ro mompo amulangan na ero bicarai. Ia rohat desai maka dami asri'au bil janazati. Cepatkan jenazah itu. Yang disuruh cepatkan jenazah tan ya tomate. Lai tomate, lai to jenazah. Pakan jaki bate to mapahang. Ya sengito mate masarang nyawa na tubuh. Ya sengito si jenazah ya naritu. Colingi madeceng. Ya sengito jenazah ya naritu. Tomate pura ni cemme dio rimandikan. Pura toni ribuku riwalung ridoko kaci. Pura toni risumpajangi riasen ni jenazah. Nareko jenazah. Dek na wuddin na monro matajeng. Jangankan 3 waktu salat, 1 salat pun jangan. Mari kita paham. Subhanallah. Dolong aki pa disengat to. Nah, ku terjadi nih ya senge kematian, masarani ruh dengan jasadnya. Nah, iya ro Nabi tariwetun nariyo biripuang Allah Ta'ala, riundan ripuang Allah Ta'ala, tarime sumpajangi, yang berangkat itu bukan hanya ruh, tapi ruh dengan jasad. Ruh dengan jasad riaseni abedun, ia naruh punya kewajiban masompah. Jadi itu masompah ya abedun. Ya seni abedun, engkau tu buka saratna, engkau tu tubuh batinna. Abedun bicarogi na labedu. Oh labedu lari bedun lamai 2 tu jasmanina si bau rohadina disuruh masumpajang bedu abedun. Ya bedung berarti jasmani dan rohani musti rokok sujui maringerangi masumpai ruhnya. Allahu Akbar. Nabi tadi ala di dia tinrona ya roni dibawa ke Ka'bah ya wana jompi ulawengi pak 2 teluli boleh haji boleh umrah ya kungka daleta lokak ko Mekah lo umroh nareko taulet tama ko hijir Ismail atama ki ya wana ro jompi menengem miti wae boleh riasa botoluk tak nak kena wae ko ni romar lo do mak dawo puang tabolok kak nasabak pamasemu tabi sayu kak nasabak pacarinamu tak cemme kak puang nasabak adam pembu proses pensucian kau ni Nabi tadi tesi arona di bisai wa Zamzam urani romen di kuburake di malam hari sama kene dia kurangi lailan weni. Ya ro kejadiannya maka dia pengeluta umuhani sapusena nabita elok ni tama subuhe naku ketok di bilik na kamarat na surona pengala ta'ala degaga menu degaga sambeng ubuka sisengi pintu na baban na kamarat na tak kajenek ka maselen na sabade gaga datin ronna usapa isandalak na
mau sandala na dito kulolongang. Jadi makanya pengulut tau muhani, iya romen ready langi, tania mi tubunna na nyawana, mau sandala na napakito. Makanya kidena tamar ya kelengi, persis Abu Lahab, Abu Jahal itu na tamar ya kelengi. Jadi di mana ko deto na tamar ya keleta, jaki muri na ki Abu Jahil. Iya pak kelompok Abu Jahil kan dia mau tepe. Yang percaya itu Abu Bakar, padahal Abu Bakar dicari tami. Kaya ko boleh kak mangkalingai pidato na Muhammad. Aga na pidato kan, boleh gare minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram di Mekah, napalau di Masjidil Aqsa di Palestina, summa ila Sidratil Muntaha, dan apa mener dionrong temakatan rena. Magana na lisu, nasa niya tomar gari wani, makanya pangulut tau bakareng iga pawi, nasa datsuliku man kalingay alena mapidato kangi, makanya pangulut tau bakareng kualena may mapawi matampak ka iya. Riasanya sidik, rasanya sidik mapatong. Jadi makanya ni Abu Bakar as-Siddiq mapatong. Iya roda na matampak kelompok dan Abu Jahil CS. Jadi di mana eloki matepe Abu Bakar deto matepe Abu Jahil Allahu Akbar. Menri Nabi takko di burake. Maka dani Jibrilu akatani masaki. Lutu ni burake Allahu Akbar. Sare-are sadak gorai Muhammad nang kalinga Nabi terusambeng na kiade na coling mapada to iri ko kiruto ni kata bireta baya tu sumpah jang mi raja to as-salatu mi'rajul mu'minin na iya sumpah jang mi raja na itu matapai Nabi tarwatun nama mina raja watun to na diburake lutu diburake sare-are samben nang kalinga na kiade na coling Muhammad materuk motoy makotoy di ko masumpajak mi raja toki yan nga Allahu Akbar aga goray ki arisan makada ibu-ibu ya lalu menre ko diloti arisan lalu sumpajan ro goratoni sesunna doi na nalufay ko masai mega gora aja na tiba-tiba ti pateruk motoy yan ito na madari makada imangi ilahi anta maksudi ilahi puakku anta maksudi engkau yang aku maksud waridho kamatulubi dan ridhamu yang aku tuntut. Jadi tanya ya gorai ro dia kata gora tono tanya ko kata materu muto malaleg aro iya matama ko moton ka gorai ka ko le paki tarotono gora materu muto ah pepo ni wettu kira-kira makro Allahu Akbar letu ni Nabi tariaksa di Palestina ya kung kaduita anawan hawa kilo katuma sumpajang di Masjid Aqsa di Palestina loka ki dua telu ni koi pole tapi napi Mekah Masjidil Haram Masjid Nabawi di Madinah Masjid Aqsa di patah boleh kapang ika boleh koi aro de paga loka ki balu foto ta geno ta aga balu akhirnya kita aga tu elok kala masumpah di Masjid Aqsa iya tapi fotomu balu geno-genomu setaruh nih daripada mahatika istri baru yang pakai lebih mau ke baluk memang contoh letup Nabi takor di masjid ternyata pada engkai Nabi Rasul tajengi kan si muluk Adam, Idris, Nuh, Yahya, Zakaria, Ilyasa engka mana ngikor tajeni Nabi taro ako ni rumatan rang maka daya tutuoy day na mate agam dia semate sabak masarani nyawana na tubun na engka mana nga ganero
Nah ya Nabi Adam masebuni tahu. Tuh. Kemana? Nah disoro nih Nabi tamat pas sumpajang. Nah dia pada terima sumpajang. Jadi ada hubungannya orang hidup dengan orang mati. Bukti deh. Nabi tas sangit tomate na alena ma pas sumpajang. Tomate di mundrinna. Ni kami tahu di mundrinna. Nabi Khidir, Nabi Isa, emiro. Ya tuh Nabi Isa dek namate dek disalib ki. Ini anak-anak yang masih sekolah utamanya SMP. Dia muka coy-coy. Saya disalib. Nih apa guru kok disalib? Maka dia kurangnya wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Isa tidak dibunuh. Isa tidak disalib. Tidak disalib. Maka tahu sih kalau aku disalib. Nih malah disalib bro. Walakin syubbiha lahum. Ada orang yang diserupakan dengan Isa. Kekuasaan na po ng Allah Ta'ala nasa Isa na disalib padahal taniya. Kaya gila na bisa bal rafa'ullah akan tetapi dipatarakay di po ng Allah Ta'ala di sedi onro. Nigaro Isa putra Maryam bukan putra Tuhan Allah, bukan. Jadi kumakadatai selamat Natal. Yolo. Agamu pahami Natal kah? Maka dah lahir. Oh cocok nih lahir. Anggaplah lahir. Niga lahir Isa. Niga lahir kami. Kau ni berbeda pendapat tahu ya maka dah dilahirkan oleh Maryam berarti Isa putra Maryam. Selamat lahir. Ku yaro Natal dia selahir berarti selamat Natal Isa putra Maryam. Tapi kumakadaki selamat Natal Isa, selamat lahir Isa, putra Tuhan Allah. Oh, masolangnya kidai Pak. Masolang. Makina masolang sama kita kore. Lam yalid walam yulad. Allah itu tidak pernah dulu, tidak pernah sekarang, tidak pernah yang akan datang melahirkan dan dilahirkan, tidak pernah. Maka tahu sih nama kada kalau dilahirkan. Jadi jangan tak coy taruh moto ya lain anak bigau aja taganggui. Apa lakum dinukum Arab. Bagi kamu agamamu, bagiku agamaku. Jangan dipasi campur, dipasi korei. Jamato ni na jamamu, naku jamato iya. Saya hari raya Idul Fitri, jangan ikut. Tapi ikut mu bigau jamamu aja, to mu fatsaka ikut mau to ni bawahan. Contoh. Allahu Akbar. Jadi mapa sumpajang ina bitar kur. Ada pernah terima sumpajang. Sangit tomate di mundrin. Jadi aja tuh maka ada dega hubungan na tuh si bawa tomate. Nah nabi itu tuh berhubungan mapa sumpajang. Nah sekarang iya ro indo tambo tamate tetap berhubungan ke sana. Sambungi beko carana bacangi Fatihah. Bacangi Fatihah. Tabayangkan itapana indota. Ku tak bayan ni. Maka dani Fatihah. Letu. Engkau tanah ikan naseng. Jadi manasa letu na Ustaz. Manasa. Engkau tanrana ku letu Ustaz. Engkau. Aga tanrana Ustaz. Maka dah kaya mana Fatihah ku kirim dia gagal lisu. Berarti letu mana? Ya tuh COD ku dena letu lisu ya tuh. Ya mana baca Fatihah ku baca ku kiringnya dia gagal lisu berarti letu mana? Ku demu mate non aku baca ku Fatihah. Ya ku dena letu lisu no keberatan. Nah sesambaran na Ustad iko sambaran. Pak makutana ko dijawab menantak ko. Jasi senang makutana pacapu micuy. Jadi tetap kira mate ni indota, mate ni ambota, tetap sambung hubungan ke sana. Carana bacang Fatihah.
Na Dewi seng tapana Ustaz. Asen na tetepu si bawa bintina. De tahu iseng igasan na bintina pada iseng igasan na neneku. Akadani pale Fatihah untuk yang melahirkan saya. Roh. Ini kagak susana kecuali teyaki. Karena mengadakan hubungan sambung. Ramadan pada namanya Ramadan sebelum mani lebih. Bawa ki kue loka kohe barongko putu agan poji ro tomateta ro apa pelah ilok kohe kuramalang napa makado puang apalanna papa bukaku lata teperiwan nyawana ponenga Siti Aisyah binti Ibrahim. Pahalanya untuknya. Dan jangan saya dihalangi atas pahala tersebut. Adam pengangi dosa na puang. Adam pengatoi dosaku. Magai. Niki iya lengkap pahalana. Kudiandre iya robepai. Jadi itu Thomas suruh bacai. Baca muki suruh baca muki. Naki Andrei. Kata tu dia nandre na taruh di posik boleh. Dangkap itu ngesop itu peni. Mawari Tuhan. Utin na jempok ni. Pada ciang di andre. Elena lautin na ponas. Aja mo halai. Anu nala tokmu. Na mate ni na semate memang nak aku tangga benil lisu mandre. Oh lala. Na solangi otak na nanay. Iya renobi na masuro baca inobi dito na pura dita di masigi masung pajang ya renobi gino na baca magir tanya ro imangnya apala kura kiobi mana tanya lena ustaz se kiobi tau deh na pura dita di masigi ya pa dita masung pajang Idul Fitri ya lagi na terlambat ya renobi ma baca gino na baca. Makadam itu kapang hombalahong hari-hari makan kangkung. Rugi pun nana bola. Mesok ni pak bacai Al-Fatihah. Magi patau deton silongan obi. Iya roe ustaz-ustaz saya tahu biro anak-anak santri makotane tu ni gaya elok dibacangi na seneneku. Iga senna Seng Ibrahim binti Abdurrahman bin Abdurrahman contoh orang jero kasih dibaca Fatihah kulallahu ada wakat telu agar mai masuk sikap para kedua pie iga situ nenekku ditembak di balandai magir wasat tamu pasti pulu ni sisa koro ega paha ura siro, ikas itu main sa mureku, ya pangaji ka. Dalam poyoto biasa. Oh wah, yang mana mau pakatatawa din kali. Pasti pulun ni koro, ini mani-mania, apalana si kapara, neneku, apalana yang mureku, apalana iya he. Tapi iya panang kapalana ku diandrei, jadi surat mandrei. Tania matuana, posik bola. Digagam mandrei. Surte mandre mako toro kuramalangi pawang pak bange makada aja na masiga magati mukama paku masiga mukama digaga mandre kasih bepaku ro langkata tu pak bang ila pepe si Andre matoro ban si boka mana pak purana maka la ilaha illallah Allahu Akbar, gatu. Tapi kasih di pamulai di hokko di kamar ni. Tapi si polon no, si polon mak gempu dipilih. Mondro ki papure masiri ki. Pacara leta meni terpaksa toto ni malah jiji. Mak gempu pilih. Apa-apa pelah.
Kata Beretoni, usalli fardal maghribi apa pelah. Gara-gara lapipe. Ya rumah tu ko malapa may galada taita mak bawa bepa. Si semapa sahur ki. Mapa sahur. Saya de moti bepa mapa buka pa maiga. Elo kaya mapa sahur. Kaya ako di masig witiri na tangaban ni bi matatesedi. Pada di masjid Haram di Mekah. Kang istirahat ki ono pura istirahat no ni pe di masjid. Anya akan palan na tumateta. Jadi teteng hubungan na tuo si bato mate. Ipahajian ni berhubungan sir. Na umrakan ni berhubungan sir. Na korban ni mate na. Daftar di masjid. Malewo ko bicara maka dia tu ko koroba tomate aja nasi di sapi tasiaga tahu saya di sapi kah pitu toh aja nasi di sapi pitu tahu iar pitu mesat tomate elo ni nagere pangiman na sa tegi taun na niya pa di sunaka ki hadire tegi taun na sangyasan na po ang emang asan na pitu iya taun dan setempo balanda na mati maneng ditembak de iya roto mate pacoy ni barat sapi pertama 4 tahun tuo terlalu tomate iya roto mate diteputosan na tasi disedi na kaya iya ro daging na matu iya ro anak na ajak nanre na sidekam maneng telu gere dari Andre Sidi gere koroba tomate alli warisina aja Andre biramane. Yang kedua gere koroba tinja uremat tinja koroba ni biramane. Telu sembeliang dam haji dam umroh tapi dam pelanggaran. Engkau dam tanya pelanggaran contohnya haji tamattu madam kita wadinan retanya pelanggaran ya kayak mana dasa pelanggaran de panapura matahallolo na cukur kumisna ay madam sang de takaluba ka ustaz mo takaluba ko makasolang ni iya ko takaluba na de na makasola de na kanedam contohnya kadena odi ditongko uluwe pak purwane iram ki tapi mapelasoy na tongko lunna diampara ni mamutu tulunnu astagfirullah walupai dek na kendedamnya roba dek na kasolan tapi kuna cukuri kumisna maka solang itu lenya di cipue na sukuru maingat di astagfirullah astagfirullah na lenya di cipue tetai damnya roba dek na di nanre damna apa dam pelanggaran maka solang. Saya lanjut. Pura ni Nabi takor di Aqsa di Palestina, pura ni mapas sumpajang. Di loro ni ada yang boleh rilangi iya noria mi'raj dari kata araja mi'rajun. Tabutu nyero ada nengero koro denui ada ni motosan na kumyaga sama ya yero ada nenge tabutu ni koro di batu menre di nabita lolo ni ada nenge menre magi ro batu mapijai macoy toy madepe koro di eskalator menre to maka dia fungal tala batu telo lawi ko sengelo to macoy puang deno ulai pak yero Jibril angkin na miro planet kesekian deno le matru menre apalagi ko bahatu miko makdero batu tapi takala lokana puang masiri katulisu pada to kalau kimantara boting ko takala diasa ni diotoe mau disuruh kino tiakino magi masiri ki kalaman na siriwa ki diasa makotoro batu ero
Masiri ka liso maka de bungal tal ko masiri ko liso onro no ko tu. Mondro ni batu ekor letu makoko. Nah dia aseni batu tak getungi. Kung kado ito bulok kaki meter bulok kaki sempaja toki dia wana kur. Diaksa di plastik. Kata naik ka dendre makda. Wasa kacau ustaz. Mau kacau tapi di mau kita mah. Dia na mungkin na tembak kiro tama musuh dia mana isa tamu. Iya miroku peluru nyasar, aku peluru nyasar. Dia kagak na setamu. Allahu Akbar. Amin radina bita ditundruk di Jibril. Letuk ni koro diasa naro mamanya ni Jibril na sangat teruk ni di. Maka nabi ta na di Jibril. Na sedang ulan ya hancur ka. Na panna kula londrong ya hancur ka. Magi melo ni si runtu ata na puang sifat tungke. Masya Allah. Jadi kuelo ki si runtu puang Allah Ta'ala musti hancur pi. Agaknya di hancur. Pa hancur ni pakitata boleh rima tata. Ya kuma kita roni tapi aja tomat tangga. Pancur ni parang kalingat tak boleh dah culita. Kumarang kalinga kita roni nak aja tak coling. Hilangkan penglihatan dari matanya, hilangkan pendengaran dari telinganya, hilangkan hidup penciuman dari hidungnya, hilangkan bicara dari lidahnya, hilangkan iradat kudrat elo ulle dan hilangkan ilmu. Palisumana dia punangenna mate no sebelut tambatemu. Ia tuto mate engka matanna nak ada ini gaga pakitanna. Ia tuto mate engka da culina nak ada ini gaga parang kalinganna. Mate memen ni sebelut to mateta. Mudah-mudahan kapahang. Ya kumakoni ro dia nak gaga punangenna la ilaha dia gaga puang. Dia gaga puang hancur manen. Kudena kagak puang illallah sangadinda pun Allah Ta'ala. Berarti kumelo kisiruntu apa dek kiyolo. Ya kudena gaga sewa-sewa dek mana nagaga lenyak mana nih hancur mana nih dena gaga semua yang ada sudah tidak ada maka hakikat ada. Akar. Ya kulenyak mana nih talle nih. Ele palanya mana ngila ilaha. Dia kagak puang. Ya kudena kagak puang, engkana puang. Maka tu kuma sumpah aja kipa. Ni kata sumpah. Allah. Allah yang mana? Tania ya ro taruki di jendela ya ro aseng. Punai aseng. Ya ro punai aseng. De gaga. Narik kodena gaga engkani. Ya ro Allahu al-Pawrubu. Nah. Iga merengnya aseng Allahu, alena moto merengnya aseng alena. Maka kita iseng ustaz, aku rangen rampe. Innani anallah, sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha, dega aga puang. Illa ana sangadinna iya. Jadi kudek mana nagaga? Engkau nih. Illa ana. Fa'budani. Aqimi sholali zikri. Sompana. Ya roh. Kudena gaga mas sompa ni. Igar ki sompa Allah. Aqimis sholali zikri tetongan ni sompa jangi maringerak Korea. Allahu Akbar. Jadi maripat setongan na. Ya kumarang kalinga ki taruh di marang kalinga tapi aja tomat coling. Ya kuma sumpah aja kina diang kalinga menengin kailek tokor tapi taruh di diang kalinga tapi aja tak coling. Nabi taruh tu nana lutu buraki kena kalinga rosam mangi Muhammad tapi dia tu nabati-bati materu motoi. Jadi peko gana wiseng ustaz makada puaku dah ku sumpah. Ya noria sangat ku yakin. Ya nor makada Jibrilu Muhammad. Agra seng isan. Maka dia bita makutanai masrumis sengene niru tanai
Maka dari Jibrilu sampai puang Allah Ta'ala ka'annaka tarah, samanna engkau melihatnya, fa illam takun tarah, narekodemu lemitai, fa innahu yarak, kudemu lemitai, tentuan ni alena mitako. Aku mirba. Iku masumpa aja gitu makumir, tentuan ni alena mitaka. Pada dulu cerita nih, mata andre, ma ponco, ma como, ma kojo, tania cerita ya roh. Nah, panah tak cerita, manasa di salana, karena laisa kamislihi syai'un. Tidak ada samanya. Dega ada samana apa? Kumakada ke diasai salai, kumakada ke diawai salai. Dia meliputi segalanya. Coba baca di ayat kursi. Jadi itu kungka makada Allah duduk di atas aras. Astagfirullah. Duduk seperti apa? Ya ku duduk. Sama kau itu dan awe hati kak naik. Berarti kalau duduk di atas kursi, yang mana besar, yang duduk atau kursi? Tentu makanya besar itu kursi. Berarti salah situ. Allahu Akbar. Pada ceng berarti mapahang. Pakan jaki. Laisa kamislihi syai'un. Tidak diserupai. Yang maka Nabi ayo Jibril terus, maka dia ulai hancur ka. Nabi Musa riwatun di Sinai di bulue, maka dari Nabi Musa opuang melok kami taki, maka dia ngalatal dia mulai Musa. Melok kapuang, maka dia ngalatal dia muyaki ga. Asemelo ka tambah ke kinaku. Maka dia ngalatal palingkan wajahmu ke gunung satu. Nah, palingkan ni hancur bulue, pingsan. Pingsan Nabi Musa. Maka dari fata sope, ya kuto melo matang dari Allah Ta'ala. Mesti pinsaki. Dia sengaja pinsa, dia to mainge. Dia sengaja dia to mainge, na mualena na lupa itu. Dia ni sana cerita. Dia sengaja tahu dia na mainge, dia ni sana cerita. Agal mu cerita, na pana na cerita, manasa ni salana. Iya nor dia seng. Pak disengat tanah lepak lila, tanah iri angin. Sabak na pana na lepak lila ceritai, manasa ni salana. Peko ka wale hakul yakin. Jadi kau masuk aja ke hakul yakin. Maka dia bangun tali. Arab tu Rabbi bi Rabbi. Wisangi wajib pui puaku. Saba alena mapi jepuang ya alena Korea. Roh. Memuareng kapahang tampu na bicarai. Ira setokdo, ira sengateka, ira sengakida. Yeah. Allahu Akbar. Kemudian tak bicara ya roh tasawuf. Bicara rilalak kita tasawuf. Kuma bicara disaliwa ke fikih. Mesti dua-dua. Sabak ko oli dia lo cerita lisenna oli tanpa isi lobang. Sekarang isa tulina cerita tapi dia tosin na pigau oli dia naroko dia nasuju. Lisa daga gauli na makebongi. Jadi maka dia mengeluta Imam Malik, man tafakkaha walam yatasawwaf faqad tafassak. Nigi tahu berfikih tapi tidak bertasawuf. Faqad tafassak, toma dosa ya tu. Toma dosa. Kemudian sebaliknya, wa man tasawwafa wa lam yatafakka, nigi mat tasawuf na kiadena berfikih. Tuliar orang-orang yang bicara tapi dia rokok suju. Faqad tazandak, bele-bele ya tu. Bele-bele mi alena tu nasa matepe. Jadi mesti dua-duana. Icarita fikina, pekoga sarada ko kata bereki. Ya fikih. Maka dari kau fikih syurutut takbiratil ihrami 16. Nah iya syarat na takbiratul ihram 10 fikih dah. Rewatunan na narutuk kata bereda na napuada ni Allah. Musti Allah. Dek na wadi nga senap wang Allah Ta'ala lainnya. Dek na wadi masampaja ke makada Ar-Rahmanu Akbar. Dek na wadi. Padahal Ar-Rahman asal namu terbuang ni.
Ar-Rahimu akbar, asana tuwangi. Al-Maliku akbar, Al-Azizu akbar, asana mana puangi. Tapi dek na wedding dipakai ya rori lalu sumpajang. Kau disaleun na sumpajang silakan. Tapi kalau dalam sumpajang takbiratul ihram musti Allahu akbar. Nah, cerita fikih tadi saya terangkan karena tadi siang saya di Wajo sudah Jumat sampai sore. Jadi saya sudah mau pulang ke Makassar, mampir dulu di sini. Ya, perjalanan kayak iya, musafir kah? Makanya jamak memen sumpah jaku, saya jamak tadi maghrib isya. Maghrib telu isana 2. Jadi sebentar ini salah turun dari mimbar isingkan nak lisu. Karena besok lain lagi kegiatan. Pura apa sih jamak? Perjalanan jauh kan? Nah kena syarat. Tapi itu mah pasti jamaah disalai pion rong ibu. Barak bolata ibu Ibu bolata Ya kima kada sih tanya bola ustaz masigi contoh mi. Anggaplah bolata masigi. Elok kimenre ju pandang. Aja tapa si jamai koe napa joka. Magi depa to musafir to. Napa kelok musafir? Daripada kena syarat. Jadi ang auto di yolo komi to mai di tega ko to mai lepang di sopeng. Takalala lepan ni kono pa si jama. Napa si jama memang ni koy napa mede. Mai to bu na sepura niya. Na daripada ndra musafir napi melok ko musafir. Nasa depa wiseng kada sibuk ki cinampe. Wah, haca maga. Kumakoi to vale apuasa ramalam memang ni idi makun raya sebelum tamar Ramadan. Magi Ramadan haid kita. Berapa hari kalau haid? 5 hari. Apuasa memang no 5 hari sebelum tamar Ramadan. Pada murka susna. Pada. Jadi mesti joka ki Allah. Engka to perbatasan ni Pompanua Wajo kah? Pompanua Wajo ku Solo boleh ni. Solo boleh ni. Perbatasan to. Aseng magi tu perku jama na. Mana kamu jama pa lecek kampung na. Astagfirullah. Tongan ni lecek kampung na kia 20 meter apa bolamu diliweng. Loka ko malaway diliwat to. Wading pasi jama malah cek ampun no. Engka jarak na. Dena sambara. Kemudian macam disarai. Iya rumah pasi jama perjalanan ibadah. Agar segi ibadah. Ponco na tania dosa dipigau. Pasi jama no. Menerkaju pandang. Cara agak mengantara boting. Pasi jama pak mengantara boting ibadah. Tapi engkau tahu mengantara boti dan metona pasti jama, ma pasti jemu mani, pasti jemu. Telau tu nu pasti jama, lah menonton sepak bola. Kega pare-pare, bila, yolo perbuatan ibadah ga yarek gana tania. Eletuk orang sewa-sewa yang mana menang? Berarti botoi. Boto idena udah mah pasti jama pak boto ko. Ya ingka syara nama pasti jama dena sambara. Ku mangantara boting wadina pasti jama pa ibadah ya rong. Tapi ingka meto tahu mangantara boting de meto na sumpajan. Agak mas sumpajan na de panaloro di kertas gosok. Matawat tu na sampajan apa di dempul. Majene kita lo mana sih? Dia na sampajan. Asara napa ni mas selfie. Mangaribi mapamula ning katamu di stel ni ro cawa-cawa. Isa pede napatungan ning kaundangan. Tete 10-2 na buannya lena dia tinrong. Nega ka jaji sampajan. Nah setong-tong kau sasta kalupa ka.
Ya ku tak kalu paki kega mainga ki pigau ni ko tu. Ma padalawan to matinro kegi pasadik ko ni to tunna. Aga to sumpah subuh ro. Tete 10 ni nasetak katinro. Cocok ni. Mo tete 10 ele pa napa di pasadik degagat tedui asumpah subuh ni tete 10. Nekia niatna tania adaan tapi kodaan. Nah kita paham. Ya sengaja adaan watunna. Jadi usolli fardhas subhi rakaataini mustaqbilal kiblati adaan. Ya sengaja adaan watunna. Subuh daripada teraka matana soy adaan. Tapi tetap 10 kodaan. Akhirnya anak sumpah jangan agar nabi gau yang mak ro. Kedana anak mak duhai. Maka dia sedih mage boleh nak kunu. Semua mak tahun baru ni. Awe. Sumpah dah subuh tapi kodaan. Ya, nak kalah. Tapi dia nak didatung ke dia dikalah dia nak pada puasa. Sumpah dah sunnah ya Allah subuh. Cedepi. Sumpah dah sunnah dia Allah subuh pak matahun ni dia nak purana tetang. Mas sumpah dah sunnah ya Allah subuh. Matahun ni. Si senna kasih terlambat Pak dena jokawai di bulana. Ai terlambat. Tamana di masjid di kamar tu. Ada qamatin salatu kada qamatin salah. Weh pedi papa pindah dinna. Iya. Ya berarti dena supaya sunnah nak qabliyah. Wadinna to kangati maka da puang. Supaya sunnah qabliyah subuh kupasilen nerengi di mundri subuh. Wedding. Niatna tania adaan kodaan. Jadi pura mani subuh napa nala ya sumpah sunakna. Wedding 7. Nakia motoni wedding motoni 7. Ajak nak ko di masjid tapi gau. Magi madose matu tahu gara-gara ini. Apa si kobi tu ibu-ibu aseng maulu ni. Magi rona maling. Sumpah jangan aga nabi gauro. Padahal sumpah ja sunnah qabliyah na palece iman caji dia. Jadi makohe lisu ni masiga kopi di bolata tapi gau. Supaya dia nama dosa tahu gara-gara ini. Tapahan ibu. Pamaderi tu kora malangi makoro. Takatin rotoni kasih pak. Bukan mai kora malangi ribu-ribu siap tu. Pak tarawih 20 lisu ni mat tarawih. Manasu itu ibu-ibu. Ini pak langsung ibu ngaleta matinro. Alena manasu. Sijang manasu nih. Terisi anak-anak. Ele matinro teri anak-anak. Napa susu sih. 2 jang. Tangga bening ni loh. Matinro anak-anak. Bapak napa sedin nih. Alena sih mengganggu. Maka bila matinro beneta kumaku tu. Selalu matinro anak-anak. Ini sih ganggu. Contoh. Akhirnya junub. Depa na pura ceme dio muni radio. Kukuruku imsak telah tiba. Maka ni rona depa na pura ceme junub. Imsak ni dena marigaga. Jadi junub lewat imsak tidak mengapa. Yang mengapa adalah sementara berbuat junub ketemu imsak tidak berhenti. Tak paham bro? Sementara berbuat muni radio kukuruku imsak telah tiba. Mesti berhenti. Finish nih.
Aja tuh mah kada termoy dari patak kala nih. Agak tak kalah. Nengsa nih. Contoh. Jadi junub lewat imsak, parsi ulama ni lebih nata merawadang. Junub lewat imsak tidak mengapa. Yang mengapa adalah sementara berbuat junub, ketemu imsak tidak berhenti. Roh. Jadi ku imsak ni, soron ni lah kaita, berhenti. Nah sedih tak kalah ni, dena boleh tak kalah. Api sauko ha. Contoh. Allahu Akbar. Elok ni tamar Ramadan. Ya Nabi taku raja itu limilau doa ni makada. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah berkahi kami di bulan Rajab dan Sya'ban. Pertemukan kami bulan Ramadan. Melok ladai marudani wi melok siruntu Ramadan. Tu dina baca Pak dong. Masih runtuh kapan bulan Ramadan. Puasa pura dibat tentu muru Ustaz. Maka sina di lau melampai na pura dibat tentu na. Ya repat tentu yang di Allah Ta'ala. Kung Allah Ta'ala lo robay. Iga lo komplain. Jadi lau moki. Guru-guru sekolah maderi pura dinauki sementara nilai 6. Tapi ya rona na itu 5 renge-renge. Tambahin na. Ya, tambahin. Akhirnya naroba matu guru na rengnya ruah. Contoh. Soba dari muki umuru pura dibat tentu tapi wadi berubah. Deena wadi berubah aja leng. Palai umuru lai to aja leng. Ya ku aja leng mak gangka nih. Jadi atuh kung kotomada baca moy surah Yasin. Pak Mobak kasih sebu dibaca surah Yasin, kutanya aja lo dina mati. Pak angkata tu laku rapah na semagi membaca Yasin mulu orang mati ga laku rapah tu. Baca Yasin. Angkata na sepole kami tayanu mada ngita paga. Maka dia memang pada tajangnya anak-anak. Fuap. Anak-anak ritajan ri malaikat Aga jabatan na. Na bisa lagi digeten nyawana Indo na Maryam na derita dia anak. Maka dia Maryam yolo kasih Israel tajang anakku na bisa. Kung kan anakku mayelo ka parapay uluku ripopan na geteni nyawaku. Maka dia Israel kanamu daganamu wala nyawamu apa aja leng digeten nyawana Maryam degaga na bisa. Jadi na bisa lagi na derita tajang. Apalagi kui cicami. May balik ng kanana betuna kebetulan. Tani anak dari tajam. Allahu Akbar. Si ulama nila binatama Ramadan. Pak pas dia memang imang kokoy. Taleko sajadah akurang. Anak talia memang ni songko. Pangkata tu songko na nina na langi. Sampar roko mabuas si. Roko mabuat magi dek lagi songko anata. Kada na mama beli ka songko ada sekamu anu na lato mu yan tu pake. Awe songko de na liang sapato roda na liang sa pedal listrik na liang. Liangi kemudian ngeremato Ramadan. May ganana tama. Aja ka cair rona na en katotu koto tomato tu biasa tu madari di masigi. Na putar na culin na nanay. Anak-anak iye. Nenekmu lagi gede umi tahu apalagi astagfirullah. Ya kanana lupa maruka jungkiri alangi dui. Ya kado mualai aja meruka na kan. Itu geteng de culina de ini gagap oleh baja. Gara-gara ini geteng de culina. Asade pak lari-lari wi namanya anak-anak. Anak-anak lari-lari memang. Kecuali bapaknya lari-lari asurin regang masuk Pak mana kami talak demen anak-anak
Ya masih geser de bolai liwai gara nana. Magi dijanji memang nih. Siapa yang ranking 1 paling rajin melakukan salat berjamaah Ramadan diberikan hadiah pada malam takbiran. Di wani kebudayaan kadang anu matu roliang ni sepeda listrik. Iya sampai mati nulu anak-anak. Kasih tomato na sidik tomato anca di anak-anak to no deret toko tela sepeda listrik. Mana nawa karo malah puran ko budak ko masih kasal kadaka. Taruh mana nganu matu ko tempat kupon. Nanti saya kasih ke hadiah umroh ko masih geser de boleh. Tapi yang saya mau kasih hadiah umroh yang tarawih 20. Tarawih 20. Ya ruai Pak Cede Tommy jalan rengnya dia. Lagi wa 20. Nah sepada ulat tetong Ustaz, atiwi ki kursi lipat. Tudan nih. Ya kuburan ni tetong Allahu Akbar. Tudan nih. Apa itu tarawih sumpah sunnah mono ulat tetong ko le tudang satu. Dia dapat sumpah wajib. Ya ni aki malo 20 matu ku kidapi mo dapat deh padise kada didapi kaya regena de. Ya. Anak-anak suruh mana ngitama. Didi mubalaga supaya masumanga. Nabita bulan Rajab tulina baca irfa dongang pasti runtuk kapuang bulan Ramadan. Saking pingin ketemu Rasulullah di bulan Ramadan. Terakhir saya sampaikan, anak-anak tahu ibu bapak paring ngerangi di sumpah jangan paring ngerangi. Mau peko ga betak na pawuangi ka sumpah aja kuna berubah betul matu berubah. Setiap kali nggak ada nak Ustad pak balak motor pudangi kada ko polisi ko balak motor sumpah aja kuna. Ya elok ko balak menre motor sumpah aja ko. Kumati nuluk mo mas sumpah jang berubah matu tu kegangken na dena berubah. Karo nak muda na sa Ustad maka telok ko mas sumpah aja na kiam minum mupa. Kada kaya sumpah aja no. Cuma ku mabuk ko aja dulu mas sumpah aja. Pak igana mise sumpah aja mangaribe na 300 rakaan na muala. Yeah. Nakia ko desi mo mabuk pigaw si. Sa makuro. Yeah. Pak ku mabuk ko boto tono de tono mas sumpah aja gana tu. Iya. Tapi kutu 5 tinulu mo mas sumpah aja berubah matu ampe na tu. Jadi pas-pas cek de anak ta mas sumpah aja. Ya di pesantren di Maros lebih 500 anak-anak diampi siaga serama Pak biasa ya pembina serama na biasa tong kacau ni dita mago tosi na saudara Ustaz kada ka iya na tu perjuanganmu na sedeba ku di masa dingin moto lecet sikit diranja se die moto matinro si dendra jaro se di. Jadi ya mufar di jamar rumah ita kalangi wai musirangan. Aku masuk mana nih anak-anak pula dia serama anak dikunci serama kunci nih tema dari anak-anak letu si koro di masige nak jasi masuk teme menre di pawai matindro biasa di takena. Coba gerero segala rupa itu anak-anak itu. Jadi ya tuh anak guru di pesantren luar biasa tuh kasih jasana. Biasa kami kada itu orang tua santri, orang-orang tua anak-anak. Jangan mutu di macai-cai. Pasti tengah mata itu guruna anak tu mursi anak. Nah ini tu 5 mi anak na menre tekan anak. Nah ini 500 anak lebih. Nah ini 5 bawang menre tekan anak. Payana libur HP mi materu. Mak greeting ya limandai, mak kandala di limandai. Mang HP. Apalagi jadi saya di pesantren di Maros tidak boleh anak-anak pegang handphone. Ya mana kata nih handphone kami sore ya paling lama 5 menit untuk menelepon orang tuanya. Itu pun menelepon mesti di kantor di olona guruna. Magana mesti dalam guruna Pak. Igana misa ngelaisin na telepon. Jadi dan kali di guruna mak bicara.
Baru tuh telepon, itulah pesantren. Do terlu anak sekolah pesantren. Masalah metu di tuh anak di pesantren. Mutu peko ke betak nana tapi enet tahu di pesantren insyaallah. Mau peko ke betak tu maca mata tabe ya tu maca ni mata tabe. Jadi pesantren kan nak tabu ko di tahu lek di pesantren. Maka nenek iya de to pesantren mato nenek gayi. Pawangnya maka tapo do iya nak dia pesantren ko pesantren ko na mate kak matu baca nggak Fatihah nah makro maganu petak ko makro na jadi suruh mana gitu sumpah jang sikoro dapi pada toloridi memuarin apa barakah fong Allah Taala ya ya rojangi rumah 5 menit tete arwah dari sekada 7 moga roto salah sikoro dapi pada toloridi memuarin apa barakah fong Allah Taala minta maaf dengan sangat saya mau langsung ke Makassar karena ada acara pagi-pagi lagi di Makassar ada pagi ada duhur ada malam. Yeah. Tolong didoakan juga saya dilibatkan dalam doa agar saya senantiasa juga diberikan kesehatan kekuatan untuk menyiarkan Islam kemana-mana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amiltu su'an wa dalamtu nafsi faghfirli. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.